Incredible Story Manipur na mayambu taramna oksari ngasisu mayamgidamak 2023 da release tawkiba horror amadi action da base tawba The Devil Layer gi movie puduna laksari. Movie asina fangkiba rating khara pallabada IMDb rating da 10 gi manungda 5.3, TMDb da 10 gi manungda 6.1 fangkiba movie amadi fari adudi mayam movie asigi samlappa wari amadi movie asida saktam langlibi pandabi movie romda oina mai onsilasi aduga mayamna channel asibu ahanba thengnabiba oiragadi nuksibiduna channel asibu like share amadi subscribe tawbirambasu kawbiganu. India ki khwaidagi thajaningai oiraba mafam amani Bajili masibu Sunny Leone na represent tawri ngasima Bajili da join tawsanba matamda lupa chani amadi Facebook da review piba matamda lupa chamaga yankai amaga suk fangani FIFA gi matam masida Bajili dagi chamaga 30% welcome bonus oina lising ahum pawba fangani amadi prize bunsing ngasidagi laktar pawba fangani aduga deposit tawba matamda free da chatruk lak jelly spin fangani adugi mathakta aduga slot masanagi oinasu chahumga yankai free spin fangani Bajili da anauba Europe miyuisingi oina chanirak free day spin fangani amadi hapta khudingi lising train thoiga sarted reward oina amadi lising amaga chamaga tara jili spin fangani aduga paisa hapsanba amadi lawthokpa matamdasu UPI amadi bank transfer ama hektadagi yari ngasimak join tawsanduna 95% hapta khudingi amadi 50% tha khudingi affiliate gi fangbiyu comment da piriba link asida changduna ngasidagi Bajili gi family ama oibiro. Film asigi ahobada aikoida yamna akiba thaudo amabu uhalami madudi khungang amada miyoi sing adu loina punsilaga nupa amabu poloi nabagi damak tawduna leiriba asi aikoida uhalami aduga yamna ngakliba amana mafam aduda nupi ama table amada hifanduna hatnabagi damak tawduna leiriba adu aikoida uhalai nupi asibu mafam asida makhoi mayam changduna hatnabagi damak tawriba asigi maramdi nupi asi yamna fattaba mahayadu tawba haibadi black magic tawba miyoi ama oibagini aduga mafam aduda lakliba makhoi sing aduna thamliba nupi adubu yamna thina phuba cheiba kaya ama tawrami makhoina nupi asibu yamna thina phuraba matungda nupi adugi asokpa mafam aduda thum amadi champra hapsinduna nupi adubu yamna tamthiba mongda otpa neiba kaya marom ama tawrami matam asida nupi aduna leiriba makhoi sing adugi mafamda asumna hairi nakhoina aibu hatkanu khungang asida santi oina hauju fawba leiriba asi aina maram oidunani karigumba aina leitaba thoklaba khungang asi karisu santi oina leiba haibadu oithoktabani haiduna makhoi sing adugi mafamda hairambi adubu magi wa adu kana amatana tabiramde aduga mafam aduda khun adugi khulakpa adu laktuna nupi adubu mangakakhirambi adubu mafam asida yamna ngaklibadi kakhraba nupi adugi makok adu yamna kanna niktuna kanna lauraklambi asumna tawrukpa asidagi mafam aduda leiramba makhoi singna sukhangle adudi nupi asi mangakakhiba taragasu mahak haujik fawba sidri haiba masidagi khunja sing adu tawriba adu karino haiduna masada yamna akiba kaya amasu fauraduna mafam asidagi kaiduna senarambi asumna utlaba matungda sin asi kat tawduna kuirabagi matungda amu ulaklambi mafam asida aikoina Elin kauba nupi ama city da urambi haujik magi mama amadi mapa magi manakta leitre makhoi anidi taibangpan thadoktuna loina chatkhre aduga Elin gi mapagi mathakta loan gi paisa kaya amasu tolambi paisa sing adu mahakna singba tarambi maram asina mi singna mabu toina adumak harassment tawbirambi mafam asida nupa anina mabu yamna tamthina phuduna harassment kaya ama tawbirambi matam aduda mahakna glass bottle amabu thugaiduna nupa amada akaiba bottle aduna namduna Elin gi manaktagi lapna leinaba amadi magi manakta amuk hana yelaktanabagi damak kihalambi asumna tawjarabasu mahakna khangi adudi makhoigi paisa sing adu singdriba fawbadi mahak makhoidagi nanthokpa kari amata ngamloi haiba asi maram asina Elin gi wakhanda mahak asi paisa yamna thuna painabagi damak paisa yamna thuna tandaba yade haiduna khalambi matang asida aikoina Elin gi mopwanupa amasu lei haiba asi aikoina khangambi Elin gi marup amana
ꯑꯦꯂꯤꯟꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯇꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯦꯂꯤꯟꯒꯤ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯖꯤꯌꯥ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯖꯤꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯦꯊ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯐꯕ ꯑꯦꯊ꯭ꯂꯦꯠ ꯑꯃꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯍꯥꯔꯠ ꯑꯗꯨ ꯊꯨꯅ ꯕ꯭ꯂꯗ ꯄꯝꯞ ꯇꯧꯕ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯑꯁꯤ ꯂꯦꯞꯈꯤꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯖꯤꯌꯥꯒꯤ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯁꯤ ꯐꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯁꯔꯖꯔꯤ ꯑꯃ ꯇꯧꯕ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯁꯔꯖꯔꯤ ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯕ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯦꯂꯤꯟꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯧ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯋꯥꯔꯤꯕ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯒ꯭ꯔꯨꯞꯀꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯦꯂꯤꯟ ꯑꯃꯗꯤ ꯖꯤꯌꯥ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯩꯁꯥꯒꯤꯗꯃꯛ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯆꯪꯒꯗꯕꯅꯤ" ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯑꯐꯕ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯧꯔꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯦꯂꯤꯟꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇꯕꯗꯒꯤ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯥꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯌꯥꯎꯕ ꯇꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯃꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯂꯣꯠꯅ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯐ꯭ꯔꯥꯏꯗꯦ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯈꯨꯗꯤꯡꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯆꯨꯞꯄ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄ꯭ꯂꯥꯟ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄ꯭ꯂꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯖꯤꯌꯥꯕꯨꯗꯤ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯀꯥꯔꯗ ꯂꯩꯍꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯔꯝꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩ ꯑꯗꯨ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯗꯔꯀꯥꯔ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯨꯔꯥꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯆꯪꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯌꯨꯝ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯣꯉꯥꯟꯕ ꯃꯐꯝꯗ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯕꯨ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅꯗꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯕꯤ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯦꯂꯤꯟꯗꯤ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯂꯥꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯇꯨꯡꯒꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯗ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯥꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯄꯣꯠꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕꯦꯒ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯍꯥꯞꯆꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯥꯀꯜ ꯑꯃꯔꯣꯝꯗꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯂꯥꯛꯃꯤꯟꯅꯔꯤꯕ ꯒꯥꯅꯤꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯠꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯨꯔꯥꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯄꯩꯁꯥ ꯊꯝꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯃ ꯌꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯁꯥꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯟꯗꯨꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯑꯀꯛꯄ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯁꯨꯞꯅꯇꯪꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯛꯇꯃꯛ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯒꯥꯅꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯦꯂꯦꯟ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯀꯔꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨ ꯌꯦꯡꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯨꯝꯊꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯃꯅꯝ ꯅꯝꯊꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯊꯛꯇꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯠꯇꯥ ꯑꯁꯤ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯥꯅ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯉꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯅꯣꯏꯈꯠꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯤ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯅꯣꯛꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯔꯝꯃꯤ, ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯁꯥꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯕ ꯀꯔꯤ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯝꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯤꯕ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯥꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯇꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯗꯤꯁꯔꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯗꯦꯗ ꯕꯣꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯗꯦꯗ ꯕꯣꯗꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯗꯦꯗ ꯕꯣꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇꯒꯤ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯍꯦꯛ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯔꯤꯆꯨꯑꯦꯜꯒꯤ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯣꯠꯆꯩ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯟꯗꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯁꯨ ꯊꯥꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯑꯁꯤ ꯎꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯃꯁꯥꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯄꯥꯈꯠꯄ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯝꯂꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯗꯁꯨ ꯑꯉꯛꯄ ꯁꯥꯔꯀꯜ ꯑꯃ ꯀꯣꯏꯁꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯧꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯃꯁꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯨꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯁꯨꯞꯄꯥ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅꯁꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ ꯃꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯕ
nupa amana mi kaya amabu hatuna mafam asida makak kakthatre aduga mahakpusu nupa aduna tawriba ritual aduda kathoknabagi mafam asida faduna poraklibani adubu hojik fawba panthaduna thamliba asi karigino haibadi khangde haiduna hairami ganina nupi adugi wa adu taraba matungda masada yamna nungaitaba amadi fawrami aduga nupi adubu mafam adudagi kanduna pukhinabagi damak khalambi madudagi nupi aduda pulamliba thori sing adu loina lawthoktuna makhoi punna stair sing aduda kaduna mathakta laambi aduga mapanda lehauba jiyada call tawduna makhoi thoklaklani car adu ready da leramlo haiduna pau piraklambi aduga mafam adudagi thoklaknaba haiduna tawba matamdadi yum adugi thongnau sing adu mathanda loina lonsin khirambi aduga makhoigi thokfam sing adu uri warina yasinduna leibagi mawongda tawruklambi madudagi fedana mafam adudagi kitchen dagi cylinder ama laururaba matungda mafam aduda thong amagi manakta thamduna thong adubu pokhai halambi adubu thong adudi hangbadi karisu yaramde asumna tawriba asidagi suitana khalami adudi tawriba sing asi crush amani maram asina makhoi sing asi mafam asidagi thokpa ngamdribani elena mafam asidagi pot hena yamna huralubana maram oiduna laina makhoigi mafamda dandi piribani haiduna khalambi matam asida elinna asumna hairambi aigi wakhandadi isornasu loina khangamgani aidi aina pot hena huraliba asi mathang amuk hanna asigumba phattaba thabaksing asi tawdanabagi damaktani haiduna masidagi makhoigi marupsing aduna khatnariba marai janariba sing adu khamdoktuna makhoi sing asi tim ani thoktuna khaido ami maramdi mafam asidagi thokhiba yaba mafam adu thinaba haiduna makhoina asum tholakpa matamda yum adugi wall sing aduda family gi photo kaya marom amabusu thetuna leiriba adu urambi aduga makhoina family tree ama leiriba adusu urambi maduda sumagi photo su yauduna leiriba adu urambi madudagi makhoina khangle adudi yum asigi mi amana sumabu phaduna mafam asida thambani haiba adu aduga karigi damak pharaga thamba mi amabu family gi tree da hapkadoribano haiduna makhoina khalambi aduga makhoina asum mafam asigi akoiba aduda yanglakpa matamda ngasai film asina haurakpa matamda mangakaktuna hatkhiba nupi adugi photo su yauduna leirambi masina takpadi suma asisu ngasai mangakaktuna hatkhiba nupi adugi bloodline ni haiba asi aduga makhoina sukhangba ngamki adudi nupi aduga sumaga pokpa nubit asi chap manarambi nakal amaromdana gani amadi suma asi uhalai matam aduda suma asi mathanda machinda wari kaya ama tapna sonduna leirambi ganina magi manakta changsinduna tanaba hotnaba matamda sumagi mamit adu musuk muraklambi aduga magi machindagi lin manba tidmasa amabu tholaktuna ganigi nakongda changkhirambi tin aduna hek changkhibadagidi ganigi masa adu chaina kaya ama fauruklambi matam asida ganina khanglaklambi madudi makhoina kanduna porakliba suma asi afaba mi natte haiba amadi makhoina sumabu kanduna yamna chauba asoiba thabak ama tawrure haiba asi masidagi sumanasu magi asengba tamthiraba phibam adu ganida uhanduna asumna hairambi nakhoi mafam asida karigi damak laklibano hojikti nakhoi amata mafam asidagi hanba ngamlaroi haiduna hairambi magi wahai sing adu tarubadagidi gani adu kanna lauraklambi ganina laurakpa aduda magi marupsing adunasu ganina akiba amadi pakhatpa amaga loinana kanna laukriba adudagi ganigi manaktamna laklambi aduga fatana ganigi mamangda hek changsiluba matamda gani adu yamna akiba amaga loinana kanna laurambi maramdi ganigi mamita fata asi suma oina urami masidagi ganina masabu kanjanabagi damak changsilakliba magi marup aduda attack tawba hauraklambi patasu gani asi karinoma tawre haiba khangbadagi masu masa asibu kanjanabagi damak mafam asidagi yamna kanna chenkhirami fata adu room amada chensilaklaba matungda leimaida tuduna magi asokpa mafamsing adu yengduna leiringai ngasaigi sumagi janungdagi thoklakhiba len manba tin adugumba kaya amasu siling adudagi kelaklambi tinsing aduna fata adudasu changsinkhiduna magi masa adubusu loinamak possess tawduna gyan manglaklambi asumna tarukpa asidagidi fata masa mathanda sijanaba tawrambi matam aduda mathaktagi tinsing adu
loina tasilakuna fata adu mafam asida adumak sikhirambi nakal amaromdana aikhoida Zia asi uhalai mahakna kuina ngairabasu yum adugi manungdagi mi kana amata thoglaklamde masidagi Zia su yum asida kari karibu thoklabano haiduna yum adugi thong adu tamna changlaklambi aduga mana changlakpa matamda mangonda yawriba waki toki adudagi ngasai sikhraba fata adugasu wari sanaduna leirambi aduga mana asum lakpa matamda khanghoudana suma adu u amadagi makok adu jantharaklami ngasaidagi fatagi makhonda wari sanaduna lakliba adudi atai kana amata oiramde sumana oiduna leiramki matam asida Ziana pakhatladuna sumada Ziana mana pairamba torchlight aduna kanna thomjallambi adubu mana tawribasing adudi sumagi mafamdadi kari amata kanaba fanglamde maramdi mana tawriba attack aduna sumagi mafamda kari amata soanba ngamlamde adum oinamak sumadi yamna kanna noktuna adumak leirambi masidagi Zia adu yamna pakhatladuna mafam asidagi yamna kanna chelaklambi adubu Zia di heart patient ama oibana maram oiraga magi heart blood adu pam tawba ngamdabadagi mahaksu mafam asida adumak sirambi nakal amaromdana elinna mathakta kaduna lakpa matamda magi mapagi oiba saklonda but ama thoglaklambi madudagi mahakna yamna kiraduna room amada chenthorokpada nupa amaga thengnarambi hojik aikhoina uriba elinga thengnariba nupa asi yum asigi yumbu adu oiduna leirambi nupa adu maibagumba ama oirammi madudagi nupa aduna makhoi anibu mafam amada puraga laambi aduga lai khoiramlaba matungda makhoigi masada changkhriba tinsing adu loina lokthoambi asumna tauba asidagi makhoi aduki matik yamna angakpa haibadu oirambi madudagi nupa aduna tinsing asi phatraba mahaina sembani aduga tin asida changkhraba miyoi adudi angauba dauna adumak taugadoribani haiduna hairambi hojikti nupa aduna su khanglami madudi suma asi makhoina thadokre haibasi madudagi mahakna asumna hairambi suma asi yamna sathiba nupi amadi aduga nakhoina yamna tamthiraba nupi asibu thadoktuna achauba asoiba ama tawkhre maram aduna aikhoi khaktada nattana town asida leiba mi khudimak awaba nanglagani haiduna nupa aduna hairambi nupa aduna makhatana asumna hairaklambi aihak asi maiba amani aduga phatraba mahai tawba singbu hatpagi thabak asi sahi kayagi mamangdagi adumak aina thabak adu paikhattuna laklibani phatraba mayam adugi marakta sumasu amani adubu suma asidi mayamdagi ka hena sakti leiba oibana aina mabu hatpa ngamdabadagi mafam asida adumak phajinduna thamlibani matam asida elin amadi gani makhoi anidi nupa asina ngasaidagi hairibasing asi kari amata thajaba ngamlamde madudagi nupa aduna makhoi anigi mamaida paiduna laiwa kharabu solambi madudagi di makhoi ahumakki mitta hana thokhiba mafam aduda leiba oina urambi makhoina hojik uriba asi film asigi haurakpada aikhoina ukhiba miyam punduna nupi amabu mangakaktuna hatkhiba mafam aduda laambi matam adudadi ngasaigi yamna kanna laukhiba nupi adugi akakpa makok adusu wa nganglaklambi nupi adugi makok aduna asumna hairakhi aidi aigi black magic ki sakti aduna noina aibu hatlabasu aigi sadana udasingda aina amuk hana handuna polakani aigi haksangna mangkhrabasu aigi thawaidi adumak halakani haiduna hairambi madudagi maiba aduna makhoi anida hairambi madudi sumasu nupi asigi bloodline da polakpa nupi amani maduna sumagi haksangda nupi asigi thawai adu yauduna leiribani nupi asibu hatpa ngamdabadagi sanglaba matam asi mabu adumak sontha handuna punsinduna thamlibani hairambi madudagi makhoi anina maiba adugi mafamda asumna hanglambi matau karamna nangna suma asibu matam asuk sangba asi sontha handuna thamlibano maduda maiba aduna aina mafam asida lakpa matamda miyoi kharana phatraba maibi adugi thawai adubu makhoigi bloodline da changnabagi damak puja kaya ama tawduna leiramkhibani haibadi sumagi hakchangda phatraba maibi adugi thawai adu changnabagi damak adubu aina leiramliba miyoi sing adu loina hatlabasu makhoina tawramba puja adudi aina matam chana lephanba ngamhaudabana maram oiduna maibi adugi thawai adu sumada changkhibani maram asidagi suma asi aduki matik yamna tamthiba misak ama oiribani maram asigi damak
ngasi fauba aina adumak mabu thadoktabi adumak punduna thamlibani hairambi matam asida Elinna maiba adugi mafamda maibi asibu hatnabagi damak atopa upai kari amata leitabra hanglambi maiba adunasu wahang aduda khumlai nupi asibu hatpa ngamgadaba thang ama lei adubu asuk kuina aina ngasi fauba thirakpa matamda thang adu hojik fauba adumak phangba ngamdri haiduna hairambi asumna makoina wari saduna leiringai yamna kanba earthquake ama tawraklambi madudagi makoi yum adudagi leinung manungda leiramba mafam amada taraklambi mafam asida hek tarakpaga Elingi masada kanagumba amagi thawai adu changkhirambi Elinda hojik changliba thawai asi matam amada maibi nupi adubu hatkriba nupa adugi thawai adu oirambi thawai asina Elinda changlibagi maramdi Elin asisu maibi adubu hatkhiba nupa adugi bloodline oiramki masidagi aikhoina su khange madudi fatraba nupi adu Elinnadi hatpa soidana ngamgani haiba asidagi Elinda changliba thawai adugi matengna ngasaidagi hainakhiba thang adugi manak tamna laktuna thang adubu phanglambi aduga thang adubu Elinna yamna laina paikhatlambi matam aduda maibi nupi adugi masada magi aroiba matam jaure haiba asi khangba ngamlambi Elinna thang aduda hek so uba matamda ngasai makhoina leiramba mafam aduda amuk taraklambi maiba aduna yamna thuna puja haunabagi damak thorang tawrambi matam asida suma adusu mafam asida laambi sumana lakpa adu uba matamda maiba aduna makoi anibu cheksinnabagi damak hairambi matam aduda sumana maiba aduda changsinduna maiba adugi makhut nama thadatkhirambi asumna tawrakliba asi uba matamda aduki matik yamna kiraduna Elin amadi gani makoi anisu yamna thuna yum adudagi chenthoraklambi makoi anina asumna chenthorakpa matamda makhoigi marupsingna siraga taduna leiriba adu uba matamda aduki matik yamna nungaitaba amadi pakhatpasu faurambi adubu makhoigi mathwai kanjanabagi damak adumak makha tana chelambi matam asida sumana siraga leiramba mising adu zombie gumna possess tawraba matungda Elin amadi gani makhoi ani tamna tanahalambi aduga makhoigi marup fata adusu zombie gumna oladuna ganida attack tawraklambi ganidi magi marup oibanina karisu tawba ngamlamde madi makhoigi marupna kari maramgi damak makhoida attack tawribano haina khalambi nakal amaromdana suma adusu thoglaklambi sumana tholakpa adu uba matamda Elin adu sienduna makhoigi gari manungda changlambi aduga amuk thoglakuna ganibu kannabagi damak tawrambi adubu gani adudi Elinna kanba ngamdabi zombie gumna onduna leirambi suma adusu Elinda attack tawnabagi damak changsilaklambi matam aduda Elinna ngasai earthquake tawrakpa matamda phangkhiba thang adusu paiduna leirambi thang aduna Elinna sumada attack tawrambi adubu sumana Elingi mapagi saktam onduna Elindagi thang adu launaba tawrambi adubu thang adudi holy sword oibana sumana paiba adu ngamlamde madudagi Elinna thang adu paiduna sumagi mabukta thillaba matungda sumagi mangak adudasu thang aduna kakhirambi asumna maibi nupi adu sumagi haksangdagi amuk hanna hanagi matawgum sikhirambi haujiki oinadi khudong thiba asi matam kharagi oina koklambi adubu fatraba maibi adugi thawai adudi magi bloodline ama hektada lakpa yana leiribani matam kharagi matungda Elin amadi magi mawfanupaga unaduna leirambi matam asida Elinna mana huralakpa sing aduna makhoigi toliba paisa sing adu loina singlambi paisa lawba lakpa matamda nupa amana mabu harassment tawnabagi damak tawraklambi matam aduda Elinna ngasai sumabo hatkhiba thang adu uttuna mangonda harassment tawnabagi damak changlakliba nupa adubu kihallambi asumna leirambadagi thang adu ngaihak leiraba matungda thang adu aduki matik yamna lumlaklambi matam asida ngasai yum aduda thengnakhiba maiba adu laktuna Elinda masigi thang asi miyoibada sijananaba natte masidi fatraba thawaising adubu hatpada sijanagadabani hairambi masidagi Elinnasu maiba aduda makhut lonaduna maiba aduna hairiba adu yakhiba adu ullaba matungda film asi matang swaida loisinkirambi ngasigi aigi movie explanation asida wahi wata soiba amadi asoi aran kaya marom ama yaurabasu mayamgi mafamda ngakpiyo haiba wafam thamjari